warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad, wa ala alihi wa ahli baitihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Para habaib, para ulama, para kiyaè, para sesepuh sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Langkong-langkong dâ' keluarga almarhum, almaghfurlah, Kiyaè Haji Asnawi sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Bân dâ' sadhâjâna para rabu, hadirin hadirat, muslimin bân muslimat sè bâdhân kaulâ hormatè. Ngèrèng langkong dhimèn mojhi sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ngatorraghi songkem salat bân salam. Moghâ-moghâ tettep dâ' salèrana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moghâ-moghâ kalabân syafa'ah bân barokana Kanjeng Nabi kaulâ panjhennengngan dhâr parèngna tettep Islam bân iman. Dhâr parèngna salamet è dhunnya, jhughân salamet bâgi è alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. È arè mangkèn nèka, tarètan, kaulâ panjhennengngan along-polong pangajiyân di dalam rangka kholèpon almarhum almaghfurlah Kiyaè Haji Asnawi. Moghâ-moghâ ollè barokana, tarètan. Sehingga ponapa sè dhâddhi hajhât kaulâ panjhennengngan dhâr ètekkanè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajhât dhunnya, hajhât akhèrat. Pajhât bâdâ dhâbu dâri Al-Habib Abdullah Haddad, Sahibur Ratib, dalam qasidana, "Ala ya bakht man zarahum bis-sidqi wandhar ilaihi mu'tani kullu matlub tayassar. Ala ya Allah binadrah minal ainir rahimah tudawi kulla ma bi min imradin saqimah." Palèng ontong bhâjhrâ orèng-orèng sè lebur ziarah dâ' orèng-orèng ulama, para auliya. "Ala ya bakht man zarahum bis-sidqi wandhar," èko. Kalabân ongghuwân, kalabân èsto, kalabân khosyo', kalabân khudu', kalabân hudur. Wandhar bân ngastètè ko, jhâ' korang ajhâr, mon dâ' kobhurrâ para auliya, para ulama, jhâ' rèng ka kobhurrâ ulama mènta nomer. Entos ta' entos? Ta' entos, nèka nyamana korang ajhâr, langka. Tapè mon è Jhâmbhu, insyaallah sobung, tèngghi, Pak. Sè bânnya' Pasuruan, wuh. Ka kobhurrâ auliya nèka mènta nomer. Mon nèka iyâ tarèng alhamdulillah, lakar lalambâ'. Jhâ' korang ajhâr, kor kalabân èsto èko. Bis-sidqi, kalabân èsto, ongghuwân, niyat dâri atè ziarah, tarètan. Èngghi, Pak. Ghellâ' nèka ghulâ ghellâ', tarètan. Bi' Habib Muhammad. Polana èkoca' Abu Bakar Ba'asyir, èko. Abu Bakar Ba'asyir nèka ècapo' tola, tarètan. Èngghi, ècapo' tola. Ècapo' tola', capo' bâlât. Ca'-ngoca'è ulama Ahlus Sunnah polana lebur ziarah nèka èkoca' nyembhâ kobhurân nèko. Adâ' ècapo' tola', adâ' salana èokom, manèka mon orèng capo' tola'. Èngghi, ghân mèlana jhâ' kalangka dâ' para ulama, jhâ' kalangka, tarètan, dâ' para auliya, dâ' ju'-buju', dâ' na' poton, jhâ' kalangka, tako' dhâddhi Abu Bakar Basir kèya ambiyân. Pas èokom dâ' parkarana. Nah, jhâ' la ècapo' tola', tarètan. Èngghi, Pak. Sadhâng mon para ulama, para buju' nèka, tarètan, parjuwanganna nèka adâ' laèn, kèng arebbhu' kasalameddhâ ommat. Molaè lambâ'-lambâ', tarètan. È Jhâbâ nèka bânnya' buju' nèka. Pola bâdâ orèng Madhurâ, ongghâ ka Jhâbâ nèka ètabâng, Pak, tako' na'-ana'na ta' tao ngajhi, adhuko dâri Madhurâ ka Jhâbâ. Kèng arebbhu' kasalameddhâ ommat. Ta' arebbhu' pangkat. Ta' arebbhu' pangkat. Iyâ, ta' arebbhu' ghâmbhâr. Ta' rèng ulama mangkèn arebbhu' ghâmbhâr. Mon lambâ' arebbhu' ghâmbhâr sè èbhu'-rebbhu' dâlâ ta' nyapa, dudhu emma' aè ko'. Mangkana ghulâ padâ lebur ka sala sèttong ghâmbhâr la pas sompa. Kakan abi' kor jhâ' atokar, tarètan, jhâ' karo ghâmbhâr dudhu emma'a. Para hadirin, para tarètan, ju'-buju' lambâ' nèka sanèka sè rebbhu' nèka kasalameddhâ ommat. Ta' arebbhu' pangkat, ta' arebbhu' dhunnya. Iyâ, ta' arebbhu' parabân. Moso bâdâ buju' rebbhuwân parabân? Enjâ', apa polè karo parabânna rèng lènteng. Maghi bu' tarebbhu' jhâ' èlongnga ta' kalabhi jhâmbhu kennèng pènyak. Sala pèpè' mèrca. Ngalemma ta' odi', ta' nèng sala sakonè' ngambul. Ta' nèng sala sakonè' mèngghât. Dâ' emma'a sè mèrcat, yâ. Ommat nèka la. Malè dhâddhi orèng salamet, èbong-tabong, tarètan. Ètèghâl kaluwargana, ètèghâl sana' familina, ètèghâl dhunnyana nabâng ommat. Adhuko, tarètan. Èngghi, Pak. È Jhâbâ nèka bâdâ bânnya', bâdâ nyama Bhuju' Kasia, bâdâ nyama Bhuju' napa nèka Salar, bâdâ Bhuju' Ghâmparan. Bhuju' Ghâmparan, Pak, dâri Madhurâ ka Jhâbâ nèka nompa' ghâmparan. Bânnè nompa' parao, keramat. Èngghi, tarètan, ènyamaè Bhuju' Ghâmparan. Kèng nabâng ommat, tako' ta' tao ngajhi. Mon sè ta' andi' èlmo, tarètan, karo cokop ngajhi Qur'an, ètabâng, Pak. Mon sè andi' èlmo maddhek madrasah, pondhuk. Èngghi, Pak, èrajâi. Terkadang abâ'na dhibi' nèka ta' onèng sè molanga. Ustad sè èpadâteng, pajhât orèng dakwah nèka ta' kodhu pènter, tarètan. Dina makè ta' tao ngajhi, kor andi' kemauan yang tinggi. Ustad kennèng bâjâr, ta' èngghi, Pak? Tapè kemauan nèka sè berrâ', tarètan. Sanèka jhughân Kèyaè Asnawi. Sè èkholè arè mangkèn nèka, tarètan, kèng polana bu-rebbhu ommat. Èngghi, Pak. Èbâlâi ana'na orèng, bânnè bhâlâ, bânnè tarètan, bânnè napa. Orèng laèn. Èngghi, anapa ko' polana ommaddhâ Kanjeng? Ommaddhâ Kanjeng. Kanjeng Nabi, tarètan. Kanjeng Nabi nèka, Pak, sè sèdhâ'â bânnè maca kalimat la ilaha illallah, pas sèdhâ, bhunten, Pak. Padahal Kanjeng Nabi dhibi' sè adhâbu, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Ta' lakè'a ta' binè'a èko, mon ka sè oca' kalabân kalimat la ilaha illallah pas sèdhâ, orèng jârèya maso' sowarghâ. Anèng Kanjeng Nabi bhunten ta' adhâbu la ilaha illallah sè terakhir. Bâdâ tello kalimat Kanjeng Nabi sè èpakalowar, tarètan. Nomer sèttong, èngghi nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "As-shalah, as-shalah, as-shalah," èko. Jâgâ solat lèma bâkto. Mara Kanjeng Nabi onèng jâ' ommaddhâ èlènteng nèka palèng ènthèng dâ' solat. Duh, solat ghâbây sembrono. Ghâbây ènthèng, tarètan. Padahal solat nèko parèntana Pangèran sè palèng pentèng. Dâlâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Awwalu ma yus'alu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah." Paghi' arè kiyamat sè ètanya'è kaadâ' nèka bab solat. Mon solatta bhâghus mapan, laènna nèka urusan ghâmpang. Tapè mon lo' solat ètemmo tat-calètat, adâ' urusan laènna dhâddhi berrâ', tarètan. Jâgâ solat, èko. Langkong-langkong nè'-binè' nèka jâgâ'aghi solatta. Langkong-langkong embu' sè dhi' ana' kènè' karo, wuh, cè' rèpotta mon soro salat. Jhâ' najjhis kemmè tho, kacong ghi' buru kemmè, ano, ano, makè kemmè, makè ta' kemmè, solat pentèng. Mon bâdâ na'-kana' kènè' manjhing kèpattaghi ghâllu. Otabâ onjheppaghi. Pentèngan dâ' solat, Bu. Makè lakè teppa'an sar-ngosar, adzan, manjhing, kèpattaghi tanangnga. Jhâ' embu' mon èsar-osar atau jhâ' manjhing sajân mella' meddhem. Solat. Dâlâ Pangèran adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa." Binè bân ana' jiyâ pakon solat, dhâbuna Allah, dâ' kè'-lakè' nèka, lho. Dâ' pa'-bapa' nèka, pakon solat. Bânnè soro alako. Nèka tarèng kètab orèng lèntèng panèka. Pas sè binè èpalako salar-kellar. Napa polè osom bhâkong nga' nèka, wuh. Adâ' ta' lè-molè dhi sabâ. Pas sè binè èjemmor salar-kellar. Adâ' dhi budin, iyâ ta' potè, ta' celleng. Bungo. Mènorot Islam nèka rèng lakè' sè alako, abâssaghi Kanjeng Nabi. Rajina sanga' èbhâlânjhâi sadhâjâ, adâ' sè èpakon nyèram bhâko. Sanga' èbhâlânjhâi sadhâjâ. Adâ' sè èpakon arao, ta' manja, tadâ'. Rèng rajina rèng kaya. Sè rao, sè manja, ablijâ, dhâghâng, maracang. Kadhâng soro ngasak. Adâ', pas. Iyâ rowa dhâddhina abâssaghi. Adhu, bung-ambung. Rajina sanga' Kanjeng Nabi, èbhâlânjhâi sadhâjâ, tarètan. Lakar dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Wa bima anfaqu min amwalihim." Orèng lakè' sè aberri' bhâlânjhâ dâ' sè binè' aberri' bhâlânjhâ. Sè lakè', napa parlona sabâdhân kè' lakè' èberri' ora' wat-kowat bân Pangèran? Iyâ malè kalowar alako. Orèng binè' lakar èparèng mes-lemmes bân Pangèran, malè neng-enneng è roma. Ghân mèlana embu' èpalemmes nèka malè neng-enneng è roma. Bân malemmes mon bâdâ bhârâng. Mon bâdâ ghârrâ la dhuli sètorraghi dâ' embu'. Bèrès ta' bèrès? Bèrès, bânnè karo èpalemmes bi' embu' la mala èpalèca'. Sing rè'-marè' napa sè nga' rambing karo. Makè sampayaghi ka kabâ' nyaman akalatèng. Rèng lakè' sè alako, èngghi tarètan. Rèng binè' sè neng-enneng è, sanèka nèka barokah, Pak. Barokah, abâssaghi ma' ulama è ma' kaè. Nyaè nèka neng-enneng è dâlem, bherri' bhâlânjhâ penno atoro' Kanjeng Nabi. Mon orèng lèntèng cè' pas lakè' binè' ghi' lagghu la ètemmo balapan sè alako. Adhu, dâ' emma'a. Dâri terro lekkas soghi ngara. Èngghi rejekkèna Pangèran, Pak, jhâ' èbitong enga' bitongan matematika, Pak. Tarèng mon bitongan matematika bilâ ètambâi sajân bânnya', bilâ èkorangè sajân sakonè'. 7 ditambah 2 sama dengan 9, 8 dikurangi 3, sisa 5. Nèka tarèng bitongan matematika. Napa bisa rejekkèna Pangèran èbitong nga' nèka? Mon sè lakè' alako, ètambâi sè binè' alako, hasèlla sajân bânnya', ca'na sapa? Bânnè hasèlla sajân bânnya' otangnga. Anapa ko? Ta' barokah, tarètan. Bânnè sadhâjâ sè ètambâi sajân bânnya', bâdâ sè ètambâi la-mala sajân topes. Contona napa? Ajâm 3 ètambâi rèng-ghârângan lèma'. Adâ' ajâmma èbâduk bi' rèng-ghârângan. Bân bânnè sadhâjâ sè èkorangè sajân sakonè', bâdâ sè èkorangè la-mala sajân bânnya'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma naqasa malun min shadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Dhunnya èsadhâkaaghi ta' kèra sajân lowang, ta' kèra sajân korang, la-mala sajân tamba, sajân tamba, sajân tamba. Ghân mèlana moso' bâdâ rèng lebur sadhâkaè ka malarat, bâdâ, Pak. Wuh, panano rowa lambâ' ghâjâ' soghina orèng Lenteng, Sabâ, Teggal, ano, ano, adâ' tompes satèya, jhâ' sadhâka bânnya' ghâllu. Onèng mèrnga' nèka sampèyan? Adâ' rèng sadhâkaè ka malarat, tapè dhunnya mon èghâbây ma'siyat topes. Ongghuwân, tarètan. Polana sè lebur sabâ nya' Teggal, nya' sapèna. Pas maèn ta' bu-ambu. Tarowan ta' rè-marè, èkasoghi napa èkatopes? Topes. Anèka dhunnya mon èghâbây ma'siyat. Tapè dhunnya mon èghâbây ibâdâ sajân angkar, sajân barokah. Apa sakè' rèng ji-hajji nèka makè lè tang ta' otang sè mangkat. Bhunten bilâ palèman kellar nyerra. Anapa dhinèng orèng kala otang ma' pas lako sè molèya? Pas buru jhâu, tarètan. Ta' lè-molè, otang bânnya' ghâllu sè nyerra'a ta' kellar. Jhâ' sanèka dhunnya mon èghâbây ma'siyat, topes. Mon ta' nemmo sè èjhuwâl, makè sampèra sè binè' èkèco'. Perrèyan ka per-sampèr. Karo sampèr ta' ponapa, tako' èssèna sampèr tènoro kèya. Pas dâ' emma, ta' rèng adâ' èssèna sampèr. Anèka para hadirin, para tarètan. Kaulâ panjhennengngan nèka atoro' Al-Qur'an, atoro' Kanjeng Nabi, barokah dhâbuna Kanjeng Nabi, tarètan, "Tazawwajun nisa fa innahunna ya'tina bil mal." Orèng binè' jhâ' ta' osa èpalako, ghân èkabinè tok madâteng rejekkè, ko'. Kabin pas soro neng-neng dâlem roma, abâssaghi rejekkèna sè lakè'. Barokah. Ma' ulama nèka, alhamdulillah, barokah, bânnè kèng soghi, tarètan. Barokah, ta' ètemmo lakona, odi'na man-nyaman, èngghi napa bhunten? Ghâjâ' dâlem dhung-ghedhung montor lap-ghilap. Mon karo sè èdhâ'âr, wah, ging-dâging bân arè. Ko' embi', ko' sapè, ko' ajâm, bân arè ta' embul sakalè. Nyaèna sè bersè, ta' enga' nyaèna sampèyan. Orèng Lenteng alako ghân kadhuwâ. Oh, ngrasa'aghi sè mellèya montor, mèkkèrè otang ta' dhi' potos. Ta' barokah ngrasa'aghi sè mellèya ko' dâging bân arè, adâ' ko' gherrâng èoyo'. Mon sè nyama tahu bi' tempe nèka istiqomah. Bân arè ta' embul sala sè aghuring rang-korang mènnya' ngirit. Kadhâng saparo ghi' matta, saparo ètemmo potthon. Jhâ' tempe sangar dâ' mènnya'an. Ta' barokah binè bân ana' nèka dhâbuna Allah, pakon solat, "Wa'mur ahlaka bis shalah." Binè bân ana' jiyâ pakon solat. "Wastabir 'alaiha," jhâ' bu-ambu bâ'na sè maènga'. Bân arè bân bâkto dhâbuna Allah. "La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka," mon karo rejekkè jhâ' kabâtèr, jhâ' mangmang. Padahal Pangèran adhâbu nahnu nèka melibatkan manusia, tarètan. Artèna, bâ'na sè alako, engko' sè aberri' rejekkè. Jhâ' pas ta' alako, rep-arep rejekkè. Rejekkèna sapa? Alako. Pangèran sè aberri' rejekkè. Èngghi, Pak. Mon rèng ta' alako, rep-arep rejekkè, mon ta' kèng ngobu tuyul. Alako, jhâ' atanè, jhâ' adhâghâng, jhâ' ponapa'a saos, tarètan. Sadhâjâ para nabbhi, para rasul nèka alako. Kanjeng Nabi Muhammad nèka adhâghâng, Pak. Bânnè pas adikkèr, langghâr ta' ron-toron polana sè nabbhi. Nabbhi. nabbhi, rasul, ratona para nabbhi, ratona para rasul nèka ghi' alako. Ma' bâdâ rèng lènteng ta' endâ' alako, jiyâ ommat nomer bârâmpa jiyâ? Èngkè, Kanjeng Nabbhi nèka dhâghâng, tarètan. Bân jujur Kanjeng Nabbhi mon dhâghâng nèka, Pa'. Ta' bânnya' carpak, ka. Marèng lènteng, wuh, bi' sompana, por kèlap arè ta' ollè, ko'. Engko' sè ngala' ghân saanoè, ko'. Èngkè makè la ta' asompa arapa? Ngalto' ta' ghighina, ta' rèng bhunten. Para hadirin, para tarètan, "Nahnu narzuquka," èko. Engko' sè aberri'â rejekkè, bâ'en sè alako. "Wal aqibatu lit taqwa." Binè bân ana' pakon solat nèka ma'lè dhâddhi orèng sè tako' dâ' Ghustè. Itu adalah hukum sebab dan akibat, Pak. Èngkè, dhâddhi solat nèka sebab, tako' dâ' Allah nèka akibat. Mangkana dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Wa ja'alna likulli syai'in sababa, fa atba'a sababa." Sadhâjâ kadhâddhiyân è alam dhunnya nèka bâdâ sebab. Ta' la terjadi, itu namanya akibat, tarètan. Tapè sebab nèka mostè bâdâ. Èngkè, dhâddhi orèng mon tako', terro tako' dâ' Pangèran, tako' nèka akibat. Sebab, iyâ marghâ solat èjâgâ lèma bâkto. Orèng ta' solat, ngoca' tako' ka Pangèran, al-carpaku. Carpak, lècèk, bohong, dusta. Èngkè, Pak. Ta' bisa orèng mon terro tako'a dâ' Allah ajâgâ solat lèma bâkto. Itu adalah hukum sebab dan akibat. Conto, Pak, sebab dan akibat nèka, Pak. Abâssaghi, Pak, bayi nèka, Pak, ta' è bârâ', ta' è tèmor. Bilâ ècabbhur dâ' jeddhing mostè matè. Iyâ jhâ' la bayi. Matèna nèka akibat, iyâ jhâ' la matè. Sebab, iyâ sè ngangka' tellat. Jhâ' sakèng ècabbhur dhuli angka', insyaallah ta' matè. Itu adalah hukum sebab dan akibat. Pas napa panèka jhâghung, sabrâng, pala ètono mostè potton, pottonna nèka akibat, iyâ jhâ' la potton. Sebab, iyâ sè ngangka' tellat. Jhâ' sakèng ètono dhuli angka', insyaallah ta' potton. Itu adalah hukum sebab dan akibat. Orèng binè' ngandung, akibat, iyâ jhâ' la ngandung. Sebab, iyâ sè ngangka' tellat. Jhâ' sakèng ècabbhur dhuli angka'. Sè pas ètoro'aghi bi' na'-kana', iyâ apa? Memang kan mon dhuli angka' jhâ' èghighiri. Itu adalah hukum sebab dan akibat. Sanèka jhughân, tarètan. Binè bân ana' pakon solat, solat itu adalah sebab. Wal aqibatu lit taqwa, akibatta nèka dhâddhi orèng sè tako' dâ' Ghustè Allah. Langkong-langkong embu', embu' nèka, Pak, mon kadhung ta' tako' dâ' Pangèran, lesso. Lesso, Pak. Ongghuwân, mrèngès, menjijikkan. Sè kadhâng andi' lakè, andi' ana', rumah tangga ken-sekken, ghu ta' ghi' ètemmo sir-siran polè. Oh, bâdâ tadâ', tarètan? Dhu, bânnya' èko. Mara ghudheng ngalènteng, yâ. Andi' lakè, andi' ana', dhu maghi kaèbher. Yâ, makè rèng ghâtel, yâ, jhâ' ra-sara ra kana. Ghi bânnè karo ghâtel, mola dâ' nèka ro-èro, yâ. Anapa ko' polana ta' tako' dâ' Ghustè? Anapa mè' ta' tako' dâ' Ghustè Allah? Solat èghâbây ènthèng. Anapa mè' ènthèng dâ' solat arèng binè' ghellâ'? Yâ sè lakè' ta' onèng maènga'. Ètorot, makè sè binè' ta' solat, omma ta' tao, dhing ma ta' ngèdhing. Palèng sè èkatokar urusan dhunnya, urusan ana'. Urusan solat tadâ' sè atokar. Padahal dhâbuna Kanjeng Nabi, mon urusan solat èko, sènga', mon parlo tokol èko. Pas ta' ghellem solat, tokol. Marè ètokol ghi' pancet tadâ' solat, pabâli ka naghârâna. Jhâ' dâri naghârâ dimma? Nyarè sampèyan ka daerana Habib Bakar, wuh, atompo'an. Nyarè sènga' napa sampèyan? Makè sè celleng molos bânnya'. Lha nèka, tarètan, ajâgâ. Binè bân ana' pakon solat, dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an nèko. Mon karo rejekkè jhâ' ghâbâtèr, jhâ' mangmang. Engko' sè aberri'â, engko' sè masoghiyâ. Wal aqibatu lit taqwa, ma'lè dhâddhi orèng sè tako' dâ' Ghustè. Wasiat sè nomer duwâ' napa ko' An-Nisa? An-Nisa, An-Nisa, rèng binè' jâgâ. Sè lakè' sè ajâgâ. Jhâ' pas nè' binè' ajâgâ kè' lakè' dhudhu emma' ayo. Mangkèn nèka tabhâlik, nya'-bânnya'an rèng binè' tambhuruwân dâ' sè lakè', èngghi napa bhunten? Adhu, nè' binè' tambhuruwân dhudhu emma'a. Orèng binè' nèka, Bu, mènorot Islam ta' ollè tambhuruwân dâ' lakè', Bu, jhubâ', haram, dhusa rajâ, èssèn noraka. Mara dina ma' tambhuruwân. Kakan noraka, yâ. Mon rèng lakè' harus, tarètan, tambhuruwân. Tambhuruwân nèka ajâgâ. Bânnè nya'-nyè' nokol, nya'-nyè' mentong, karo bânnè tambhuruwân, mon karowa ghilâ. Ta' bârâs tona akal. Ajâgâ. Embu' nèka kodhu èjâgâ, tarètan. Jhâ' Kanjeng Nabi adhâbu, mon bâdâ rèng lakè' ta' tambhuruwân dâ' sè binè'. Mon bâdâ rèng lakè' ta' tambhuruwân dâ' na'-ana'na sè la parabân èkoca' dayuts èko. Dayuts, germo kelas berat. Germo. Maka sè binè' alako ka Arab Saudi, sè binè' alako ka Malaysia, sè lakè' tanda tangan. Sè germo, yâ. Dâ' emma'a mo. Germo, dhu ma' ta' kabâtèr. Rèng binè' sabâ' ghâjâuna. Èngghi, tarètan, rèng binè' nèka imanna nèka saparona rèng lakè', Pa'. Jhâ' tèng-èntèng. Lha nèka, tarètan, jâgâ. Sè lakè' sè ajâgâ. Anapa dâlem Islam rèng lakè' sè wajib tambhuruwân, dhing sè binè' ta' èbâghi? Polana lambâ' bâktona parkabinan, sè lakè' nèka sè ngabin sè binè', bânnè rèng binè' ngabin rèng lakè'. Dhâddhi orèng binè' nèka andi'en sè lakè', rèng binè' dâ' lakè' nèka ta' noro' andi', ngampong. Ngèdhing, Pong? Ampon orèng ngampong norè kaèn, sè lar-kellar ajâ karo ngampong, dâ' emma'a, Pong. Orèng lakè' ajâgâ, bân-parabân ajâgâ. Jhâ' enga' bapa'na Inul. Andi' ana' binè', bârâtas lèbârrâ. Èngghi, tarètan. Panèka rèng towa nga' nèka nèka germo, kelas berat. Kalau ditanyai, diwawancarai di TV, "Ayah saya itu seorang yang beragama fanatik," iku, wah. Iyâ, mon bapa'na bâ'en lo fanatik, ta' kèra andi' ana' enga' bâ'en. Orèng Islam mon santrè ana' parabân nèka sabâ' roma bânnè èbârbâr. Parabân èocol. Ta' rèng mon embi' èocol lempo. Parabân èocol. Iyâ lempo kèya. Tabu'na. Parabân nèka èsempen nèndhâ Kanjeng. Kanjeng Nabi sanapa pottrana binè? Èsempen sadhâjâ, adâ' sè aghâlâjâ rèng Inul. Èngghi, tarètan. Sanèka nè direstui oleh sebagian ulama. Dhu ulama capa apa, yâ? Sudah melanggar, sudah tidak sama dengan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi andi' jhughân ana' parabân, èsempen neng è dâlem, ta' powar-kalowar. Dhâddhi ca'-oca', tarètan, "Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq." Parabân sajân èsempen, berita sajân dhâddhi sapasar èko. Orèng padâ atanya, orèng padâ arasanan, orèng padâ terro. Parabânna èsempen, tarètan. Iyâ, mon pas sè èbârbâr enga' Inul, sapa sè atanya? Pas parabân nyabâ dâ' tèteghun dâ' adâ' kadhibi', nyabâ dâ' napa nèka orkes dâ' adâ' kadhibi', oh, adâ'. Èmak-lèmak bi' cèng-lancèng. Jârèya sè sajân apes, juduna sajân jhâu. Di-budina ta' paju lakè. Dhâddhi parabân medhak. Parabân mangkrak. Ngèdhing krak. Sempen. Atanya sadhâjâ ko'. Tapè mon parabân la èbârbâr adâ' rèng atanya, ma' kodhu lancèng sè atanya, makè embi' ta' kèra atanya. Sambi kamma bâdâ embi' atanya parabân. Lha nèka para hadirin, para tarètan, sè palèng mapan è jhâman nga' nèka, nèka adâ' sè kennèng ètèro angèng Kanjeng Nabi, Pa'. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Conto sè palèng bhâghus, sè patot ètèro, dhâbuna Allah, angèng Kanjeng Nabi. Mon laènna nèka mostè bâdâ bhâi kalèrona tableccerra. Èngghi maklum, la dhâddhi ca'-oca', tidak ada gading yang tidak retak, èko. Ghâdhing makè larang mostè bâdâ tanar, ada rengat. Èngghi, al-insanul kamil, manossa sè samporna nèka angèng Kanjeng Nabi, tarètan. Èngghi, lha nèka dhâbu-dhâbu dhâri Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', jâgâ orèng binè' èko, jhâ' tèng-èntèng. Jâgâ'aghi, jhâ' sampa' alako maksiat. Langkong-langkong bab aurat. Èngghi, tarètan, embu'na sè cè' èndhângnga. Mola sowap ojhâng karo adâ' kalambhi èducole kaè'aghi. Kotang aghâlâjâr dâpa' mandhâ'emman. Èbârbâr, sala tor kadhâng kotang apegghâ' salajâ. Soso padhâng saparo. Sanèka nèka kè'-lakè'an iyâ neng-enneng iyâ ta' ro-ngaro, èjhubâ' ta' haram, ma' padâ. Lakè' binè' padâ ta' entossa. Jhâ' bâgi, tarètan. Orèng sè abârbârân aurat nèka èkaappes, èkamlarat. Sayyidina Ali aperrang bi' rèng kafir, tarètan. Bilâ kennèng tokol orèng kafir nèka geblak, Pa', ghu ta' nyèngka paddhâng to' otak. Nèka malèngos Sayyidina Ali, burung sè matè'na, polana paddhâng auratta, tarètan. Anèka, mangkana rèng lèntèng cè' èndhângnga, sala mandi ka songay. Adâ', ghi' è attas la èotta' salebbâr. Pas ètekkem. Sala kadhâng ètekkem ta' buwâ. Oh. Èngghi, apa polè dhi'-andhi'na orèng jhâmbhu. Bilâ ètekkem ngolpaè. Orèng ta' sapèra, tekkemmenna. Topo'è aurat. Nèndhâ Kanjeng Nabi, Pa'. Abâssaghi, Pa', dhâlemma è ma' kaè, dhâlemma ma' ulama nèka èpaghâr mobâng. Paghâr tembok ghân 2 meter lebbi tèngghina. Anapa maghi aghâr-paghâr? Tako' ka malèng, bhunten. Tako' ka rampok, bhunten. Kèng tako' dâ' Ghustè. Ghustè Allah, tako' nyaè kalowar, kaloppaè ta' kodhung nèka ghi' bâdâ paghâr rèng lowar ta' paddhâng. Mon laènna dhâlemma ulama, kamma bâdâ paghâr? Adâ'. Serba terbuka. Èngghi open bar. Lha nèka, tarètan. Dhâddhi jhâjhân nèka, Pa', jhâjhân nagasari nèka mapan, abundu' lemper, abundu' Bugis, abundu'. Orèng lèntèng nèka dhâddhi jhâjhân, jhâjhân bikang. Duh, sala abângkang. Waduh, duh, iyâ. Paddhâng terros keketsel-ketta. Jâgâ. Lah, sè terakhir nèka, tarètan, wasiatta Kanjeng Nabi yang menjadi beban bagi setiap ulama. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Ummati, ummati, ummati." Pas sèdhâ Kanjeng Nabi, tarètan, "Jâgâ'aghi tang ommat, bella'aghi tang ommat, salamettaghi tang ommat." Nèka parjuwanganna bhuju', marebbhu' ommat nèka kèng wasiat dhâri Kanjeng Nabi, tarètan. Jhâ' akar-tokar dâ' ommatta Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi sè ta' suka, tarètan. Kanjeng Nabi mon bâdâ ommat atokar nèka ta' èako kabbhi, Pa'. Apa polè kadhek soker, ta' nyapa pan-bârâmpan taon, wal iyadzubillah, Pa', ter parèngna salamet, ta' èngghi, ta? Pas èrebbhu' karo ghâmbhâr, dhu dâ' emma, ah. Ajhâ', torè, ommatta Kanjeng Nabi nèka ghellu', ommatta Kanjeng Nabi nèka bhilâ, ommatta Kanjeng Nabi nèka rebbhu'. Malè padâ dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat, tarètan. Èngghi, Pa', buktèna orèng otang bi' otang nèka Pangèran ta' nyapora mon ta' dâlâ'â pona, dâ-padâ ommatta Kanjeng. Ta' bisa. Èngghi, Pa'. Almarhum abâdhân ghulâ nèka mon nasèhat dâ' tra-pottrana, sènga' tang ana' sè kemma'a bhâi ko'. Jhâ' bur-lebur ngakan pèssèn, oh. Pèssèn orèng, parkara pèssèn bâ'na èkakan orèng, soro bi'-abi' kowa. Ghulâ atanya dâ' abah, ma' ta' adil, Bah. Dhing pèssè dhibi' soro kakan ka orèng, dhing pèssèna orèng ta' bâgi ka iyâ. Sèttong-ontongnga orèng sè ngakanan pèssèna orèng ghi' ontongan sè èkakanè, ko'. Orèng mon karo èkakan pèssèna bi' orèng èghântè'è bân Pangèran. Pas ghi' kellar, mellè sabâ, mellè tegghâl, mellè sapè, kadhâng ghi' ongghâ hajji. Kellar, tapè orèng sè ngakanan pèssè orèng makè ghân bilâ ta' kèra kellar hajji, ko'. Ta' barokah. Apa sakilèng malèng karo makè co' sapè ghân sapasang, maso' bâdâ malèng ongghâ hajji. Adhu, ma' kodhu ongghâ hajji, bungkona tarbis sè mecce'a ta' tao. Anapa, ko'? Ta' barokah, tarètan. Mangkèn mèla panèka, dâ-padâ ommat nèka sènga', langkong-langkong jhâ' bur-lebur aotang sampèyan. Mon bâdâ otang bi' otang nèka dhuli ponaè, dhuli serraè. Karna è alam kobhur, orèng mon maso' kobhur ngèbâ otang nèka langsung bi' malaèkat èbelenggu, èrantai, tarètan. Pas èslamettè, tahlil ghân pèttong arè pèttong malem. Ma' kodhu ghân pèttong arè pèttong malem, mon parlo salanjhângnga tahlil, jhâ' ambu mon ta' coplak jhilân. Mon otang ghi' bâdâ tettep èrantai, tarètan. Ghân mèlana, dâlem Islam nèka, tarètan, èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, ahli waris panèka ta' ollè dhing-nyèddhing. Dâ' napa nèka bârisan dâri rèng seppo, sangkolan dâri rèng seppo, kajhâbhâ'â min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain. Yâ, kajhâbhâ mon la bâsiyatta marè èponaè, pas tang otangnga marè èserraè, la mon bâdâ karèna nèka du'um, nèka ahli waris. Tapè mon ghi' bâdâ, haram sè nyèddhinga, tarètan. Èngghi, jhâ' kèman-nyaman, jhâ' èkèma'-lemma'. Urusan rajâ mon bân ommatta Kanjeng Nabi, Pak. Dhâddhi urusan rajâ. Ma' kodhu ghân ommatta Kanjeng Nabi, ghi' jhâman Bani Isra'il, Pak. Bâdâ sèttong ulama. Ulama, tarètan, yâ jhâ' la ulama, Pak. Molaè ghi' kènè' ngajhi tok ta' bu-ambu. Èngghi, madrasah, pondhuk, madrasah, pondhuk. Bilâ kalowar dâri pondhuk pas mokka' pesantren, ngobu na'-kana', ngajhâr na'-kana', molang na'-kana'. Kèng bâdâ ta' lebur, anu, ulama nèka. Bilâ otang, ta' endâ' sè nyerra'a, tarètan. Sapè ghân sapasang, embi' pa'-empa', bherrâs ghân 3 kintal, pèssè ghân 1 juta, 2 juta, ta' bu-ambu. Tatangghâ sè nagiyâ todus, la ulama. Ca'na ulama anè ngotang ta' dhi' nyerra, ghârendem è budi, tarètan. Èngghi. Anapa sè bit-abit sèdhâ ulama nèka, tarètan? Nèka Kanjeng Nabi sè acarèta, Pak. Lè nèka, tarètan, bilâ arè kiamat, Pak, yâ ma'lom jhâ' la ulama lakar ta' onèng ma'siyat. Adâ' dhusana. Bilâ ètèmbhâng, bilâ èhèsab, sobung. Sè dâpa' ka pangadilan, tarètan. Èpangghi ka tatangghâ padâ adhânte'. Èngghi, pangaran bi' malaèkat èpalebbhuwâ sowarghâ, bâ mangkèn ghâllu malaèkat èko. Apa èko? Apa sapè sapasang ghi' ta' nyerra èko? Ètanyaè ulama ghellâ' bân malaèkat, ta' tao sè ajâwâb, bâ. Neng-enneng, kè karowa dhâbuna Allah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." È bâkto karowa dhâbuna Allah, lèsan la ta' tao sè ngoca'a, kèkkep, neng-enneng, membisu, ta' matoca'. Napa sè dhâddhi oca'? Èngghi panèka sadhâjâ dhâddhi saksè. Tanang angoca', èngghi malaèkat jhâ' ghulâ sè neggu' tampar èko. Ca'na soko èngghi jhâ' ghulâ sè ngaterraghi ka kandhângnga èko. Ca'na ma'rèpat èngghi ghulâ onèng sè sèttong sapèna potè, sè sèttong sapèna mèra èko. Ca'na sè kopèng èngghi ghulâ ngèdhing sowarana pas dhâddhi saksè sadhâjâ. Kotta èpondhut amal bhâghussa, ibâdâna ghânjhârna èpondhut, èserra'aghi otang. Pas bâdâ polè sè naghi, apa ghulâ bherrâs èko? Èpondhut ghânjhârna, èserra'aghi bherrâs. Apa embi' ghulâ ghi' ta' èserra, èpondhut ghânjhârna, ghâbây nyerra embi'. Kaulâ pèssè èpondhut, dhi-budhina tompes. Ghânjhârân sè nya'-bânnya' nèka tompes kaangghuy nyerra otang. Ghu ta' ghi' bânnya' sè nagi, tarètan. Posang malaèkat bingong, apa sè èserra'aghi èko? Jhâ' ghânjhârânna la tadâ'. Enjâ' dina engko' ngadhep dâ' ajunanna Allah, dâ' remma carana jiyâ èko. Ngadhep sè sèttong dâ' Ghustè Allah, tarètan, kadhi napa, Ghustè, ulama nèka? Otangnga ghi' bânnya', ghânjhârânna sè èserra'aghi la sobung. Apa jhâ' pot-rèpot? Dusana orèng sè nagi jârèya buwâghi ka kèyaè jiyâ èko. Panèka, tarètan. Ghu ta' dusana sè nagi, Pa'. Padahal sè nagi nèka bâdâ sè lebur zina, bâdâ sè lebur napa polè, bâdâ bâlânte' tokang carpak karo ghu jhâ' dusa apa tompo. Bânnè bâlânte' ka'iyâ saporan, Pa'. Bâlânte' Pasuruan, ta' ènggi ta'? Lah nèka para hadirin, para tarètan, ghu ta' dusa, tarètan. Èbuwâghi ka kèyaè nèka. Ta' noro' maksiat gara-gara otang mèkol dusana orèng. Ènggi, Pa'. Wah, adâ', tarètan. Pas bâdâ sè nagi polè dusana èpondhut èbâghi kèyaè, bâdâ sè nagi polè dusana èpondhut èbâghi kèyaè. Ghâjâ' aghunongan dusa, tarètan. Dhi-budhina kadhi ponapa? Ènggi ngèrèng kèyaè la langsung bhâi ka naraka èko. Waliyadzubillah, Pa', ter parèngna salamet. Ta' ènggi ta'? Kan mèlana jhâlâ Pangèran adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Fa idza tadayantum bidainin faktubuh." Mon bâdâ otang bi' otang nèka tolès, tanda tangan. Pola mè' bâdâ sè kala sala sèttong nèka bâdâ buktèna, bâdâ tolèsanna, bânnè kèng ta' parcajâ. Oh, jhâ' karo 100.000 bhâi, abâ jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Arèya dhâddhi urusan rajâ, paghi' bâdâ è akhèrat, bângo' tolès, dhâddhi mon bâdâ sè saèdhâ nèka bâdâ buktèna. Iyâ, bâbâ'ân bâ'en andi' otang ka engko' 100.000 èko. Ènggi pahala panjhennengngan èhalalaghi lebbi bhâghus. Ènggi, tarètan. Ènggi mon 100.000, 200.000, halal ta' ponapa. Mon pas sajuta'an, iyâ mangkèn ghâllu. Lah ènggi, Pa'. Anèka, tarètan. Sè lambâ' nèka bâdâ kadhâddhiyân, bâdâ sèttong kèyaè, ommatta Kanjeng Nabi, Pa'. Kèyaè nèka ghi' sanèka. Ta' onèng maksiat, molaè ghi' kènè' ngajhi tok. Sampa' bâpa', tarètan. Ènggi, sèttong bâkto èkamèmpè bi' kancana. Kadhi ponapa panjhennengngan, Kèyaè, è akhèrat? Alhamdulillah, engko' ollè kasalameddhân dâri Pangèran èko. Kèng tang amal sè nya'-bânnya' rè engko' terro satèya ghi' ta' narèma èko. Apa napa, Kèyaè? Dâ' iyâ, engko' sabbhânna ghi' è alam dhunnya engko' toman kaonjhângan ka tatangghâ. Pas tang kancèng rè pegghâ', kancèngnga kalambhi. Dhâddhi bi' tang binè, pakon jhâi' bi' engko'. Sarèyan jhârum ta' nemmo, ngènjhâm ka tatangghâ. Sèng marè ghâbây ajhâi', jhârum rèya ghâbây ajhâi' kancèng, la cekka' polè. Pas sabâ' èsendheng bi' tang binè rè ta' èpabâli. Arè terro satèya engko' ta' bisa narèma amal sè nya'-bânnya' polana jhârum èko, Pa'. Tolong ra kabâlâ'aghi ka tang kaluwarga, jhârum ro soro pabâliyaghi èko. Dhing ècongngo' bâdâ jhârum, ènggi la naèyèng, Pa', jhâ' la pan-bârâmpan taon karat. Bu, kaluwarga dâri engko' maghâ, ghu ta' èmellaghi sakobo'an, tarètan, jhârum. Woi, bu, kabbhi. Urusan jhârum, Pa'. Bisa alang-lang amal sè bânnya' nèka sè ètarèma'a. Ghân mèlana urusan bi' ommatta Kanjeng Nabi nèka jhâ' ghâbây ènthèng. Nèka urusan jhârum. Dhu pas pakowa' abâ' pejabat amiliatan. Kalo kala ngèr-sengngèran. Nyengngèr, Jong. Mompong ghi' alam dhunnya sènga' è akhèrat bân. Mon ta' dhâddhi urusan rajâ, amiliatan, tarètan. Adâ' è kala ngèr-sengngèran. Orang saya tidak salah, kowa. Wa matawa. Tidak salah, ko. Èngghi, tarètan. Kan mèlana kaulâ panjhennengngan nèka torè pangastètè dâ' ommatta Kanjeng Nabi, Pa'. Kanjeng Nabi sè ngala' ta' suka. Kanjeng Nabi palèng berrâ' dâ' ommat nèka, tarètan. Èngghi, bânnè karo è alam dhunnya tok, dâlâ è alam akhèrat. Bâktona ommat nèka padâ posang nyarè partolongan, padâ berka' dâ' Bapa' Adam. Nèka Bapa' Adam la ta' sanggup, qala nafsi, nafsi. La, bâng-sèbâng mon satèya èko. Ma' dhâddhi mènta tolong ka engko', bân jhâ' engko' dhibi' andi' sala ka Ghustè. Ghustè Allah, Pa', engko' bâktona è sowarghâ ta' èbâghi ngakan buwâ khuldi. Arapa pas engko' ècapo' napa nèka rayu'na Ibu Hawa, pas ngakan ngabi' sèttong, Ibu Hawa ngabi' duwâ', Bapa' Adam dhâddhi khuldi nèka tarètan cekka' è kaiyâ. Ibu Hawa ngabi' duwâ' pas dhâddhi soso. Èngghi tarètan pas duwâ' kangan kacèr. Dhâddhi soso nèka termasuk wâ'-buwâ'ân dhâri sowarghâ, Pa'. Kan mèlana bânnè bâji tok sè lebur, maka sè wa-towa lebur. Oke, jhâ' soso nèka anè, Pa'. Orèng nèka mon mènta pècet, sè èpècet nyaman, sè mècet biyasa. Lha èngghi, Pa'. Mon soso nèka laèn, sè neggu' nyaman, sè èteggu' jhâ' lakar buwâ sowarghâ. Dan nèka para hadirin, Bapa' Adam la ta' sanggup tarètan. Nafsi, nafsi kok. Sanèka jhughân Kanjeng Nabi Nuh. Èngghi, Pa'. Kanjeng Nabi Nuh nèka palèng tega, tarètan. Èngghi. Bâktona ommat nèka la padâ ta' atoro'. Iyâ ta' manglo kèya, Pa'. Jhâ' berjuang 950 taon. Nèka ollè orèng neng 50. 950 taon, 1000 taon korang 50 taon. Nèka ollè orèng neng 50. Oh, ghâjâ ontep. Kanjeng Nabi Nuh arè bânnè manossa rè, din-dâdin dinna' rè kok. Jrengkong ap-sa'ap kok. Iyâ jhâ' berjuang 950 taon, tarètan. Èngghi, di-budina mènta ka Pangèran. Kadhi napa Ghustè nèka adâ' sè atoro' dâ' dhân kaulâ, Ghustè la mala dhân kaulâ èca'-koca'è kok. Iyâ mangkana dâ' remma, Nu, èngghi sè saè la patè'è kabbhi la marè kok. Tompes la tompes è kok. Marè pèkkèr bi' bâ'na, Nu, ampon. Ta' kasta bân bhunten, Du, ma' kasta adulat è kok. Pas bilâ sè nyaman, Nu? Èngghi sè saè samangkèn nèka, samangkèn nèko, Pa'. Enjâ' lagghu' bhâi, Nu, bhunten, jhâu ghâllu lagghu' nyamanan samangkèn. Soro kalagghu'na ta' sabbhâr Kanjeng Nabi Nuh, tarètan. Èngghi, ghânèka pas Kanjeng Nabi Nuh èpakon ghâbây parao. Èngghi, Pa'. Aghâbây parao, tarètan, Kanjeng Nabi Nuh nèka. Ko ta' pottrana dhibi'. Èngghi, arapa bâ'ân maghi aghâbây parao ko? Jhâ' dinna' jârèya ma' kodhu sè bânjir, jhâ' aèng kaangghuy ngènom jâ' malarat ko. Dhâddhi bânjir ko. Bâ'ân bâdâ ta' bârâs abâ ko, ah. Abâna ko ca' ta' bârâs. Apa enjâ', Cong, arèya parèntana Pangèran? Iyâ, salanjhângnga Pangèran mon aberri' parènta ro maso' akal. Mon jârèya ta' maso' akal ko. Kèng bâ'ân sè ta' bârâs ko. Anèka, tarètan. "Innahu waladun ghairu sholeh." Ana' mon ta' sholeh ghi' sanèka, Pa'. Anapa mè' ta' sholeh? Polana embu'en. Embu'en nèka langka, korang ajhâr dâ' Kanjeng Nabi Nuh. Ètoro' bi' ana'. Pas è budina ana'na dhâddhi ana' dârâka. Nèka nabbhi, rasul, mon embu'en langka ana'na dhâddhi ana' dârâka. Orèng lèntèng polè. Pas sè binè' kama langka abâssaghi na'-ana'na, mon ta' dhâddhi jrengkong. Ap-sa'ap, bâdâ sè dhâddhi din-dâdin. Tokang ko'-nako' orèng. Èngghi, Pa'. Èngghi, palèng bânnya' mangkèn orèng tokang ko'-nako'. Mon bâdâ orèng ghi' parkara nèka bânnè sajân ètolong, sajân èko'-tako'. Bo jârèya bâ'ân mon karo sapè du pasang ta' mendheng, rè, jhâ' parkarana bâ'ân rè berrâ', ano, ano, ano. Sajân èko'-tako', udah matè lebur, ghi' ta' matè la dhâddhi jrengkong ghi' ta' matè. Pakowa ading la. Oh, jhâ' pendem semma' ka iyâ, Pa', mon bâdâ rèng nga' nèka mon matè. Jrengkong. Lah nèka, tarètan. Sanèka jhughân Kanjeng Nabi Yakub. Kanjeng Nabi Yakub nèka pottrana, Pa', 10 nèka dârâka sadhâjâ. Èngghi. Anapa? Ebuna langka, tarètan. Bit-abit Kanjeng Nabi Yakub nèka araji polè teppa' orèng binè' sè solehah. Dhi' ana' duwâ' dhâddhi rèng soleh sadhâjâ. Pasèra? Kanjeng Nabi Yusuf sareng Bunyamin. Dhâddhi orèng binè' nèka jhâ' kalangka dâ' lakè. Ngèdhing, Bu? Embu' nè, nya' nèka langka ka sè lakè nè. Nè' binè' nèka langka. Mon nèka iyâ tarèng jung sara'an. Èngghi, besarnya seseorang itu ditentukan oleh ibunya. Èngghi, Pa', mon èbhu nèka ahli ibadah, èbhu nèka santrè, ibu itu keluarga ulama, insyaallah Na'-ana' nèka dhâddhi ana' sè bhâghus. Èngghi bâdâ, anu, Kiai Imam dâri Lirboyo, tarètan, pottrana Kiai Mahrus Ali, Lirboyo. Nèka tapangghi sareng dhân ghulâ nèka mengeluh, "Bib, saya merasa prihatin nèko." "Apa napa, Gus?" "Nya'-bânnya'an pottrana kiai samangkèn nèka ta' onèng maca kètab èko. Sè ètabung nèka karo titel, SH, doktorandus, sarjana ekonomi, sarjana ano, sarjana ano. Dhing èangka'è kètab padâ akèpèk. Ta' tao." Èngghi kaulâ karo ajâwâb, èngghi ka'rowa karo akibat, Gus, engko' bi' kaulâ. Lho, mon akibat arèng bâdâ sebab, èngghi bâdâ sebab, Pak. Napa sebab, Bib? Sebab kiai jhâman mangkèn lebur ka rèng raddhin. Lebur ka rèng raddhin, ta' tao jhâ' dâri kamma poko' raddhin. Makè nemmo è terminal, èpèkol kèbâ molè. Ta' onèng itu lingkungan apa, dari napa panèka keluarga bagaimana, ta' ngurus, poko' raddhin. Apa makè sapè kor èberri' lipen raddhin kèya, Pak? Rama ta' sapè jârèya kabin. Dina ma' andi' ana' empe'. Lha nèka para hadirin, para tarètan, penting kaulâ panjhennengngan nèka ajâgâ dâ' keluarga. Tèngghi, tarètan. Anèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ummati, ummati, bella'aghi tang ommat, jâgâ'aghi tang ommat, salamettaghi tang ommat." Inilah beban. Bhuju' nèka molaè lambâ' toron, binoron, sè èsangkollaghi nèka karo Qur'an, aghâma, kètab panèka sè èkamoljâ, èkakaraèng, èkakaramat. Èngghi napa bhunten? Èngghi, insyaallah sè atoro' ta' kèra bhâkal nemmo napa nèka cobâ, tarètan. Sè atoro' mestè èparèngè salamet. Èngghi, polana mangkèn nèka bânnya' ulama nèka gaya hidupnya sudah kebarat-baratan. Abuh, na'-ana' nèka ngangghuy celana jin. Nè'-binè'en, abuh, adâ' sè akodhung. Ampon, Pak. Gaya hidupnya itu sudah pakai baju itu kayak Inul. Serba ngepres, ngecap kabbhi. Terros kènè anon ngecap. Mungkin pajhât pabâta ka rèng binè', bâ' rèng binè' nèka palèng lebur apamer. Molaè lambâ' nèka kan mèlana orèng lakè' nèka sè ajâgâ. Apa sakè', Pak, dâ-padâ mellè kaèn, orèng lakè' nèka mellè kaèn, èghâbây kalambhi nèka langsung ka tokang jhâi'. Bilâ dhâddhi èsabâ' è lemari, bilâ èkaparlo èangghuy nèka rèng lakè'. Mon embu', bhunten. Mellè kaèn nèka kèbâ molè ghâllu, nyellokkaghi tatangghâ. Apamer. Arèya, Lè', engko' sè mellè ghellâ' ro, Lè', bâdâ sè coma panan, engko' ta' cocok, polana kalèra, Lè', towa ghâllu, Lè'. Mon arèya ta' lèng cocok, engko' polana bâk modâ, tang kolè', Lè', towa. Celleng dhâddhi mon pamer. Mangkè. Bilâ marè dhâddhi tokang jhâi', bânnè sabâ' è lowari, tarètan, ècoba ghâllu. Bheng-mobheng è adâ'na kaca. Èngghi, waduh, èsekkèng ka iyâ, èsekkèng ka iyâ. Apameran teng-tengan. Èngghi. Èngghi mon sè nè'-kènè' èsekkèng mato teng-entengan. Bilâ sè po-lempo èsekkèng ka iyâ ngolpaè ka iyâ èsekkèng. Ya, mangkana jhâ' potong naènga adrim. Èngghi lakar dâri pabâtak lebur pamer nèka. Èngghi, makè sè ghi-soghi sanèka sè nya'-bânnya' ghellângnga karo. Bilâ bânta karo nè-bânnèyan. Wah, ndâ' tanang ongghâ toron, ndâ' malè engko' li-bâliyân ka kon bâ'na tadi kètong padahal engko' cè' penting ngalè pamer. Èngghi. Apa sakè' embu' entar pangajiân bi' entar mantan. Laèn, mon entar pangajiân nèka kalambhi nèka kak-mekkeken ka iyâ. Èngghi kodhung, bheng-kembheng. Jhâjhâl entar ka mantan, adâ' kodhung èkèpattaghi. Kalambhi kal kodhu bâru èpamabâ. Kotang èpakènè'. Dhâddhi sosong olpaè dâ' attas. Pameran. Èngghi. Sampèr polana sampèr, kocon sampèr sè bâbâ nèka èangka' è attas, tarètan. Pas èsampèrraghi ghân sakalèyan. Anapa ko' parlona? Mon atèngka malè paddhâng. Bettessa paddhâng, pokangnga sakonè', adâ', tarètan. Pamer. Can ghulâ makè abhângkang sakalè, arapa? Mangkèn nèka bâdâ long dress, lonjong ghân ka iyâ. Kèng èsebbit ghân ka iyâ, tarètan. Huh, bur-lebur pamer ta' nemmo ghulâ. Kan mèlana bapa' nèka la sè kodhu ajâgâ. Tèngghi, Pak. Jhâ' bâghi, tarètan. Orèng binè' nèka ta' nèng lantor. Orèng lakè' sè wajib ajâgâ. Èngghi dâlâ dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Salamettaghi, jâgâ'aghi abâ'na bâ'na kabbhi, binè bân ana' jiyâ jâgâ. Dâri apa? Dâri sèksa noraka, wal iyadzu billah, tarètan. Lha nèka, Pa', mon terro onènga sampèyan parjuwanganna bhuju' nèka molaè lambâ' toron binoron, tarètan. Panèka èkamolja'è ka karaèng terros samangkèn, ghân bilâ? Ila yaumil qiyamah. Mon bhuju' nèka, tarètan, parjuwangaghi aghâma nèka èkakaraèng, èkakaramat, èkamolja, èkasalamet dhunnya akhèrat èko. Torè kaulâ panjhennengngan ajâgâ dâ' kaluwargana. Èngghi, torè nèka la para' pemilu, ta' èngghi, Pa'? Torè jhâ' akar-tokar urusan ghâmbhâr, panjhennengngan lebur sè kamma bhâi ngèrèng. Kèng mossèna sè èpèlè nèka partai Islam, jhâ' pas rèng Islam mèlè partai Kristen. Jiyâ al-gobloku wal gendhengngu. Torè kaulâ panjhennengngan cokor lebur atokar. Anapa ko? Nèser Kanjeng Nabi palèng sossa, Pa'. Tella dhâbuna Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, sahibul Maulud. Nèka adhâbu, "Bayyidu, bayyidu wajha nabiyyikum." Pajembhârraghi mowana nabbhina bâ'na kabbhi, jhâ' pasossa majembhâr Kanjeng Nabi kalabân napa? "Bil hasanati a'malikum." Kalabân kalakowan sè bhâghus. Sèrèng bân-sabbhân arè Jum'at, Pa', kalakowanna ommat nèka èatorraghi dâ' Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "In wajadtu khairan fahamidtullah." Mon pajhât tang ommat jârèya bânnya'an sè ibâdâ, bânnya'an sè bhâghus, engko' asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon tang ommat bânnya'an sè ma'siyat, istaghfartullah, mènta'aghi sapora bân sèngko' dâ' Ghustè Allah. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka ta' onèng sèdhâ, tarètan, ta' onèng bâpa', ghi' tettep mamperjuangaghi ommat. Ghân mèlana orèng-orèng sè soleh, sè èkholè, Pa'. Enga' almarhum, almaghfurlah, Kè Haji Asnawi ka'dinto. Mon Kanjeng Nabi sobung akholla sè bâdâ nèka, èngghi panèka mauludta, peringatan kelahirannya. Anapa? Karena Kanjeng Nabi tidak pernah bâpa', tarètan. Kanjeng Nabi bâktona napa panèka sè la songkan. Kanjeng Nabi nèka adhâbu dâ' para sahabat, "Rassana dâlem tang sakè' jârèya dhâddhi lantaran engko' rè bhâkal ngallè kennengngan èko dâri alam dhunnya dâ' alam akhèrat." Padâ sossa para sahabat, "Ampon, Ghustè, kadhi napa mon èdhighâl panjhennengngan?" "Enjâ'. Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum." Tang odi' jârèya bhâghus angghuy bâ'na kabbhi, tang matè bhâghus kèya dâ' bâ'na kabbhi. Maksud Kanjeng Nabi itu tidak bisa dikategorikan orang yang meninggal. Buktèna umat Islam sajân rammè, tarètan. Mon Kanjeng Nabi nèka bâpa' tadâ', tarètan, ngalosot Islam. Èngghi napa bhunten? Lha nèka, tarètan, Kanjeng Nabi ta' onèng bâpa'. Ghân mèlana kaulâ panjhennengngan palebur napa panèka amolod, memperingati hari kelahirannya ka'dinto rajâi. Dâlâ èdhâbuwâghi dâlem hadits, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah," èko. Ta' lakè'a, ta' binè'a sè ngagungngaghi dâ' tang maulud, dâ' tang pelaèran, engko' sè aberri' syafaat paghi' arè kiyamat. È akhèrat Kanjeng Nabi aberri' syafaat, napa polè karo urusan dhunnya ènthèng, tarètan. Dan ternyata perjuangan ulama-ulama di Indonesia nèka, tarètan, yang berhasil itu hanyalah kalabân lèbât maulud. Lambâ' nèka malarat, tarètan. Sè ngislamaghi orèng Jhâbâ, orèng Madhurâ nèka ulama nèka. Apa-napa sè lèbât maulud nèka èparèngè ghâmpang. Mangkana jhâ' la orèng la lebur, tarètan, ka tabbhuwân padâ andi' aghâma, aghâma Buddha. Bur-leburna bhâjâng kolè'. Dhâddhi rèpot ulama bâkto ka'rowa, termasuk para sunan nèka. Èngghi Sunan Kalijogo nèka, tarètan, yang berjuang di mana letak Islam ini bisanya mudah diterima. Èpakon solat, orèng adâ' sè ghellem. Èpakon apasa, awu, saarè ko' orèng ta' èbâghi ngakan, jhâ' iyâ ko'. Èpakon syahadat, adâ' sè ghellem. Èngghi, ghânèka pas rè-santrèna Sunan Kalijogo nèka, tarètan. Abâdâ'aghi tabbhuwân, Pa'. Nah, jhâ' la bur-leburna rèng bâkto ka'rowa. Dhâddhi bâdâ'aghi tabbhuwân èsabâ' è tanè'na masjid. Du perangkat tabbhuwân, tarètan. Terros samangkèn. Èngghi. Adâ' ulama, adâ' sè bângal ngarammaghi makè tabbhuwân. Dhâ' panèka alat kaangghuy ngislammaghi orèng bâkto ka'rowa. Tabbhuwân nèka ètabbhu, tarètan, 24 jam ta' bu-ambu. Abiddhâ nem arè nem malem, tarètan. Panèka. Dhâddhi atè-ghântè bilâ ka'iyâ paya ngalè ka sèttonga. Sèttonga paya ngalè ka sèttonga. Nèka bilâ orèng padâ dâteng è attas ghunong, è sa-dhisa nèka parlo ngèdingngaghi tabbhuwân, èpaambu bi' sala sèttong sonan. Tabbhuwân, ambu èko. Ngoraong sadhâjâ, tarètan, "Kadhi napa kèyaè ma' èpaambu, kèyaè kaulâ dâri jhâu parlo ngèdingngaghi, sèng dâpa' ka'iyâ ma' pas èpaambu, torèna kèyaè." Iyâ, marèna ètabbhu polè, kèng bâdâ saratta èko. Torè kèyaè, napa saratta èko? Èngghi. Pala urunan pèssè tèghâl kaulâ sakanca'an, kaulâ urunan. Padahal rèng Jhâbâ, rèng Madhurâ nèka molaè lambâ'-lambâ', tarètan. Lebur arè berri', ta' èngghi ta? Karo rèng Lenteng nèka. Kaulâ sè dâteng karo salaman tok rebbhu'ân. Tanang ètel-potel. Masalah dâ' pèssèna. Tanang èparogâ'â. Janji bi' terro barokah, èko. Kamma bâdâ barokah gratis, nè. Ma' kodhu kèng barokah, makè kerupuk mon ta' nyambi pèssè ollè, ta? Bâdâ kèyaè, bâdâ ulama nèka nyabis, tarètan, ngambongnga barokah. Iyâ, jhâ' nya'-bânnya', jhâ' sampèyan bânnè rèng soghi, iyâ sakadâr. Ca'-oca' pèssè-pèssè 500.000, ta? Jadi, iyâ, tengngè bâlâi orèng èla' ghellâ', Mas. Torè kèyaè kaulâ aberri'â èko, urunan kaulâ sakanca'an. Aberri'â pèssè. Enjâ', engko' ta' bhuto pèssè èko. Èngghi, tarètan. Pas ponapa, kèyaè? Syahadatain. Maca syahadat duwâ'. Sanggup? Èngghi torè, pon, pokok tabbhu polè. Sekaten, sekaten nèko, wa. Maca syahadatain nèka ta' onèng, Pa', ènyamaè, èngghi terros samangkèn sekaten nèka. È Solo, è Jogja, è kerajaan nèka. Èngghi. Èngghi, ètèmèmpèn ètonton. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tang kaulâ nyaksè'è jhâ' mon adâ' Pangèran angèng Ghustè Allah, bân kaulâ nyaksè'è jhâ' mon Kanjeng Nabi Muhammad otosna Ghustè Allah. Padâ maca sadhâjâ. La tabbhu polè, tabbhu polè, ongghu-ongghu'ân, tarètan. Sunan nèka maso' ka masjid, solat du raka'at. Marè salam napa, tarètan, pas nyo'on dâ' Allah munajat, "Dhu Ghustè, mon dhahirra orèng-orèng karo la padâ maso' Islam, la jhâ' marè maca syahadat èko. Parkara saterrossa batènna ngèrèng panjhennengngan èko. Jhâ' bânnya' syahadat, la lambâ' ta' solat, bânnya' lambâ' sè maca syahadat, kèng ta' bâdâ tadâ'? Lho, bânnya' èko. Mara ghudhângnga Lenteng, yâ. Parkara batènna ngèrèng panjhennengngan." Lah, sanèka nèka, tarètan, mendapat respon dâri masyarakat bâkto ka'rowa, tabbhuwân sè ètabbhu molaè tangghâl 6, dâlâ tangghâl 12. Bilâ tangghâl 12 ambu tabbhuwân Kanjeng Nabi laèr, tellasan. Èkowa. Lah, dhâddhi orèng nèka èajhâri kennal dâ' Kanjeng Nabi, Pa'. Mon Islam ma' ta' patè ètarèma, dhing Kanjeng Nabi ghu ta' ètarèma, tarètan. Pas ècarèta'aghi riwayatta Kanjeng Nabi, jhâ' mon Kanjeng Nabi nèka orèngnga mapan, ghântheng, ahsanan nasi khalqan wa khuluqa, ghus-bhâghussa manossa è dâlem robâ, sala robâna ghântheng, tèngkana mapan. Èngghi. Orèng Lenteng bhâlâ makè bâ'-jubâ' kor sopan, bânnya' rèng lebur, ko'. Napa polè Kanjeng Nabi sala ghântheng, tata krama, andhâp, sopan santun, sèra sè ta' lebur, tarètan. Kèng kadhâng bâdâ, Pa', ta' nèng pèlè saka. Sala bâ'-jubâ' korang, ah. Oh, jârèya ta' nèng pèlè, yâ. Kanjeng Nabi nèka sala ghântheng, tèngka nèka mapan, ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Ghus-bhâghussa manossa èko. Èngghi, akhlakka Kanjeng Nabi, Pa', bânnè karo dâ' orèng Islam, dâ' moso nèka lè tata krama. Dâ' moso andhâp. Torè. Orèng Lenteng bi' mosona, oh, wuh, salang lèrèk. Oke, jhung jhâ'-rajâ'ân arè'. Arè' èghângsè jhung jhem-tajhemman, dhu dâ' emma' èko. Kanjeng Nabi mon bâdâ moso nèka andhâp sopan. Kanjeng Nabi tatkalana sè hijrah, èngghi, Pak. Nèka èkèpong Kanjeng Nabi bi' rèng kafir, tarètan. Dâlem nèka èkèpong. Sanèka nè Kanjeng Nabi dâri andhâp ghu ta' tek-ngètek buru Kanjeng Nabi. Torè. Padahal jhâ' sakèng Kanjeng Nabi kasokan alabân, wuh, korang rèng kafir, ra. Ma' kodhu rèng kafir bâkto ka'rowa. Makè samangkèn Kanjeng Nabi. Rèng kafir saalam dhunnya papolong, alabân Kanjeng Nabi kasorang, ta' kèra èberri'. Jhâu. Jhâreng Kanjeng Nabi nèka paonèng bân Rato Habasyah nèka. Terro onèng dâ' Kanjeng Nabi, "Ghulâ parcajâ Ghustè panjhennengngan nèka Rasul otosna Kanjeng Nabi. Kèng biyasana Rasul nèka andi' mukjizat. Napa panjhennengngan aghâdhuwi mukjizat?" "Abâ' andi' ghulâ mukjizat èko." "Kadhi napa Ghustè kaulâ terro onèng, abâ' bisa?" "Bisa èko." Bâkto ka'rowa malem, bulân, teppa'an bulân pornama. Tangghâl 14, 15, Pak. Èajhâk kalowar ka tanèyan. Bulân ka'rowa èsèbâ' bân Kanjeng Nabi dhâddhi duwâ'. Sè sasèbâ' sabâ' lao', sè sasèbâ' sabâ' dâjâ. Pas èpacampo bân Kanjeng Nabi. Marè èpacampo, tarètan pas èkobâ'i Kanjeng Nabi, ghu ta' nyander bulân. Bulân toro' oca' ka Kanjeng Nabi. Orèng lènteng jiyâ sè pengko ka Kanjeng Nabi. Pengko, bengkot, komet, ceng. Èngghi, ghu ta' pas èpalebbhu, èbâng-lobângnga kalambhina tanangnga Kanjeng Nabi nèka. Tanangnga kalambhi, mara bâk lèbâr tarètan, ma' maso' bulân. Èpalebbhu, Pak, jhâlân. Bilâ dâpa' dâ' dâdâna Kanjeng Nabi, ghu ta' ghâbângan dâdâna Kanjeng Nabi bi' bulân, tarètan. Pas èkalowar dâri bâng-lobâng kalambhi sè tangan sè kacèr. Padahal bulân nèka, Pak, menurut pengetahuan umum, besarnya bulan itu sepertiganya bumi. Bumi du'um tello'. Bhumè, nèka bhumè nèka, jhâghât nèka. Du'um tello' padâ bân bulân. Lha nèka èpalebbhu ka iyâna Kanjeng Nabi. Pas Kanjeng Nabi nèka rajâna enga' napa? Oh, jhâ' sakèng Kanjeng Nabi kasokan alabân, iyâ bilis, Pak, karo èposot sanèka tok. Tèmon amoso durin. Tèmon amoso. Saparao to tèmon cabbhuri durin sèttong, korca. Kamma sè ancor? Tèmon makè du parao to ancor. Durina bessèt bâlâ bhunten. Anèka akhlakka Kanjeng Nabi, ghân mèlana torè palebur amolot, ta' èngghi, Pak? Ghulâ ghi' terro nerrossaghi tarètan kèng bâktona cè' malem, ma' ghi' buru. Èngghi pajhât bâkto asar tako' bânnya' sè ta' solat. Mon ghulâ ghellâ' marè takdiman ampon tarètan, ta' èngghi, Pak? Ghi kèrana panèka sakadâr sè bisa èatorraghi, moghâ-moghâ bâdâ manfaatta. Ta' langkong bâdâ korang, bâdâ lebbi, nyo'ona sapora sè cè' bânnya'an tarètan. Bân ngèrèng pangajiân nèka èdu'aè sakalè, ta' èngghi, Pak? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، فلك الحمد إذا رضيت، فلك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل اللهم لنا ولا فينا ولا معنا شقيا أو ضالا أو مطرودا أو محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وأولادنا وبناتنا من أهل العلم وأهل الخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. اللهم بارك لنا في أولادنا وبناتنا واحفظهم وارزقهم واصلحهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. اللهم ارزقنا وإياكم الصحة والعافية ودوام العافية، العفو والعافية، المعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bâdâ korang lebbina ta' langkong nyo'on sapora sè cè' bânnya'an. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم والعفو منكم. والسلام عليكم ورحمة